Burung merpati menurut Islam. Dalam Islam, merpati dianggap sebagai burung yang memiliki nilai simbolis dan keberkahan tertentu. Beberapa di antaranya termasuk 1. Keindahan dan kecantikan. Beberapa hadis menyebutkan bahwa Nabi Muhammad SAW menghargai keindahan dan kecantikan merpati. Beliau bahkan memberitahu para sahabatnya bahwa merpati memiliki keindahan yang istimewa. 2. Kebersihan. Merpati dikenal sebagai burung yang bersih. Kebersihan ini dapat dijadikan contoh bagi umat Islam untuk menjaga kebersihan dalam hidup mereka. 3. Kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Dalam kisah Nabi Ibrahim alaihissalam, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh Nabi Ibrahim untuk membagi-bagikan daging hewan yang telah disembelih ke berbagai tempat. Nabi Ibrahim membagi-bagikan daging tersebut kepada burung-burung, termasuk merpati.